Me llaman emperatriz, no porque lo haya deseado, sino porque sobreviví a todos los que no pudieron. Gobierno Borealis desde un trono de escarcha, en un imperio que aprendió a temerle más al invierno que a la guerra. Llegué al poder cuando el frío ya había comenzado a devorarlo todo, las cosechas, los ríos, la esperanza. Y muy pronto entendí algo que nadie se atrevía a decir en voz alta, que mi reinado no sería recordado por las palabras que pronuncié, sino por las que jamás pude decir. Esta no es la historia de cómo salvé un imperio, es la historia de lo que tuve que callar para hacerlo, y del amor que murió en mi voz antes de poder ser nombrado. El invierno no llegó de golpe. Primero fue una helada suave, luego el silencio de los pájaros, y finalmente, el frío que no se iba. Decían que el imperio estaba muriendo. Yo sabía la verdad, podía salvarlo, pero solo si dejaba morir algo más, y esa decisión no hacía ruido. El imperio de Borealis había resistido guerras, traiciones y hambrunas, pero no estaba preparado para un invierno sin final. Los ríos se congelaron desde las montañas hasta el mar. Las cosechas murieron bajo la nieve. Las rutas comerciales desaparecieron. El pueblo no hablaba de política, hablaba de hambre. Fue entonces cuando los antiguos sellos despertaron. Sellos creados en la fundación del imperio, cuando los primeros emperadores pactaron con fuerzas antiguas para controlar el clima del norte. Sellos que solo la sangre imperial podía activar. Yo acababa de ser coronada, y el frío respondió a mi nombre. No me lo dijeron en público. No hubo ceremonia. El oráculo me llamó de noche. Su torre estaba cubierta de escarcha por dentro, como si el invierno ya viviera allí. El imperio puede sobrevivir, me dijo. Pero su voz no. No entendí al principio. Entonces desplegó los manuscritos antiguos, con piel envejecida, letras casi borradas por el tiempo. Cuando la emperatriz cierre su corazón, el invierno se detendrá. Pero ella jamás volverá a ser escuchada. Dijo. Él no hablaba de muerte, hablaba de permanecer viva, sin voz, sin poder decir lo que amaba, sin poder advertir, sin poder confesar. Salí de la torre sabiendo algo más terrible. El sacrificio no sería inmediato, sería lento y consciente, y eso me dolía porque sabía a lo que se refería, a mi anhelo oculto. Él era el comandante de la Guardia Blanca, encargado de proteger las fronteras congeladas y de contener los disturbios causados por la escasez. Siempre llegaba cubierto de nieve. Siempre se quitaba los guantes antes de hablarme. El pueblo aguanta, me decía. Mientras tú sigas en pie, resistirán. Yo asentía. No le decía que cada día era más difícil mantenerme entera. Con el tiempo, su presencia se volvió constante. No oficial, no necesaria, pero esperada. A veces hablábamos de mapas, otras del pasado. Antes del invierno quería dejar el ejército y alejarme de todo, me confesó. Sonreí apenas. ¿Y ahora? Ahora solo quiero asegurarme de que sobrevivas a esto. Sonrió. Nunca dijimos la palabra amor. Pero empezó a vivir en los silencios entre frases, en la forma en que se quedaba un poco más cuando ya no había nada que discutir. Y fue por eso que no acepté la profecía de inmediato. Durante semanas luché contra ella. Pero una noche, desde el balcón del palacio, vi a una madre romper hielo para dar agua a su hijo. Entonces entendí lo que debía hacer. No hubo ritual público, solo una decisión interna en la que acepté, no con palabras, con renuncia. Esa misma madrugada, el viento se calmó. Al día siguiente, la nieve dejó de avanzar. El imperio celebró. La emperatriz ha salvado al reino, decían, pero no sabían a qué costó, ni lo que su emperatriz estaba empezando a perder, porque desde ese día, mi voz ya no salía igual. Cuando el invierno retrocedió, los reinos vecinos atacaron. Creyeron que Borealis estaba débil, y el comandante fue enviado al norte para contener la invasión. Una guerra corta, cruel, necesaria y peligrosa. La noche antes de partir vino a despedirse. El palacio estaba en silencio, demasiado. Si no regresó, empezó. Levanté la mano para detenerlo, no porque no quisiera escucharlo, sino porque sentí que si lo dejaba terminar, el silencio me reclamaría por completo. Regresarás, dije, y mi voz salió apenas audible. Me miró con una mirada que dolía. Si todo esto termina, ¿podré quedarme? No supe qué decir, porque no preguntaba por un cargo, ni por un título. Y eso yo lo sabía, y por primera vez, el silencio me ganó. Cuando acepté completamente la profecía, el trono de escarcha respondió. No dolió. Eso fue lo peor.
El silencio se cerró en mí como nieve cayendo sobre un lago. El invierno se retiró del todo. Y yo seguí viva. La primavera llegó sin ceremonias. Los ríos volvieron a correr. Los mercados se llenaron otra vez y el imperio respiró. Yo seguía en el trono, pero sin poder ser libre. Él regresó de la guerra con el uniforme gastado y una cicatriz nueva en el cuello, como prueba de que había vuelto por poco. Se arrodilló ante mí, no como comandante, sino como un hombre que había sobrevivido. He vuelto, dijo, y todavía te pertenezco. En ese instante, todo lo que había contenido durante meses subió a mi garganta. Quise decir su nombre. Quise llamarlo como se llama a alguien que se ama, pero el silencio respondió primero, no como un castigo, sino como una ley cumplida. Mi voz no salió, no porque no existiera, sino porque ya no me pertenecía. Vi en sus ojos el momento exacto en que lo entendió. No preguntó y no insistió, solo inclinó la cabeza y aceptó el espacio entre nosotros. Y así viví, nunca tomé esposo. No por deber, por coherencia y respeto. Él permaneció a mi lado, no como consorte, sino como guardián de un silencio compartido. Me acompañaba en los balcones al amanecer. Me ofrecía su abrigo en los inviernos suaves que ahora sí terminaban. Nunca volvió a pedirme palabras. Porque entendió que amar también puede ser elegir no romper lo que mantiene vivo a todo un imperio. En público, yo era la emperatriz que salvó Borealis. En privado, era la mujer que amó sin sonido. El invierno terminó. El pueblo prosperó. El silencio no se fue, pero él se quedó. Y aunque el mundo jamás escuchó mi amor, lo viví completo. Porque supe que hay sacrificios que no sangran, y aún así, duran para siempre.